Byggði að þarf vöggustofubörnin afsugunar sem og fólk sem vakti aðteklega á aðbúnaðið þeirra fyrir döfu meirum, segir borgarstjóri. Bótagreifstur hljóti að koma til skoðunar. Dökkur blettur á sugunu, segir fórsettisáþara. Aðgerðir stjórnvalda í OP og í það faraldrinum eru ekki fullkomnar og margt hægt að gera betur, segir hilbríðisáþara. Þessi forgangsattriði að stitta byggðlist á fjölgaplásum plás, fjölga í afeytrunum. Orð áslugar örnu Sigubjörnsdóttur um Svandísi Svafarsdóttur eru óvið eigandi að mati fórsendisáþra, stjórnmálumenn verði að vanda sig umræðum hverjir um aðra. Handhafi fríðarveljunar Nobels veitir þeim líklega ekki viðtöku því hún er í fangelsi. Íranska barátúkkonan Nardíðs Mohammadi hlítur viður kynninguna í ár. Breiðbringa og bak, auk þykkra og góðra læra eru meðal þess sem kaupendur á hrútadeginum sækjast eftir. Bóndi segir að fyrir réttan hrút með ég vel borga 400.000. Bóndi segir að fyrir réttan hrút með ég vel borga 400.000. Niðurstöður skýrstlu um vöggustofur í Reykjavík eru dökkur blettur í okkar sögu, segir fósendisjáþara. Borgarstjóri vill ljúka málunum með sóma og byggja börn og þá sem vögtum áls á yllri meðferð þeirra afsökunar. Borgarrað samfitt í massi þeirra. Þryggjamanna nefnd óháðra sérfæðinga þær í sögmanna á starfsemi vöggustofunar hlýðarenda og vöggustofu Torvaldsins félagsins sem störfuðu 1949-1973. Skíslanum að byrti í gær en hvert verður framhaldið? Við uh, löðum líka áhersláðaðið gær því að niðurstöðunar eru þetta sláandi að það verði fjallað um skísluna bæði í velferðaráði í barnavendanemnd og, og annar staðar þar sem að í rauninni verður að fjalla um, um málumni barna. Tæplega 1100 börn voru vistu á þessum tveimur vökkustofum á þeim aldar fjórðungi samt að störfuðu eiga þólendurinn rétt á bótum. Ég held að allir sem að lesi skýsluna getur verið sammálum það að, að, að það er hljóti að koma til skoðunar bara eins og í öðrum sambarilugu málum sem við þekkjum. Borgarstjóri segir að skýslan á aðeins til þessar að tvekja vökkustofa er... En sveipaðið að hlýst þetta ástand að við geta verið á fjölmörgum öðrum stofnunum. Þess vegna hefur verið talað um það að, að mæta fólki sem hefur verið inn á stofnunum þar sem ekki hefur verið staðið réttamálum. Ég tala ekki um þar sem að niðurstænum beinlýnis það að, að starfskeipurlægið felur í sér illa meðferð á börnum eins og þarna var. Þó að nýðisturna séu sláandi þá komaður mér ekki óvart. Þetta er dökkur blettur á okkar umgengni við bönn í okkar sögum. Forsætinsaráður hefur mælt fyrir frumvarfið um bættur úr ríkisjóðu til þeirra einstaklinga sem orði hafa fyrir ídri meðferð eða óðbeldi vegna háttsemi ópunberið aðila sem aldrei hefur þeim varanlegum skafa. Það frumvarpar aðgreitt fyrir ríkisjóðni síðustu viku og ég á vona því að þingflokkar muni aðgreida það Borgarstjórið segir að ljúka verið við umfjölluninni með sóma og korfasti auðvöfi niðurstöðunar. En svo framkymur í skýslunni var ekki tekið marka á þeim sem gerðu aðtuga semtir við aðbúnað barnanna. Þar var byggja þetta fólk, afsökunar. Jú bæði börnin sem að þarna dvöldu en líka auðvitað fólk sem eru að segja múið hetjur þessara sög og vöktu máls á þessu og gaggrindu. E, á sínum tíma og fengu stundum bátt fyrir að, að ég held að, að það sé mikilvægt að halda þeirra góða hlut til haga. Hilbreyðis á þeirra segir að stjórnvöld gerir margt til að breyðast við OPIO í það faraldrinum en mættu gera betur. Mikilvægt sé að stýtt að byggja eftir afvitur. Sífælt fleiri degja völdum ópíóiða á Íslandi. Í frettaskýringa þættinum kveig var rætt við tvo unga menn sem lístu baráttusunni við ópíóiða. Sterk verkelif sem notuður í lækningaskynni. Franköntastjóri meðferðar heimilisins krísuvíkur segir að afitrun verði alltaf að standa fólki með fíknisjúkdóma til boða. Svo sé ekki. Um hundra mann sé á byðlista sem þýðir 6-7 mánuða byð, hildar stefnu og hildar sínskorti. Það eru þetta kannski ekki allt fullkomið í þessu hjá okkur og eins og ég sagði þetta er flókið ég, það sem kannski kom ágætlaða fram í þessum tætti og, og, og í þessari vinnu sem við höfum verið að, að þá þyrtu við að efla okkur á þessu svið um þegar það kemur af aðvætrunum og því sem tekur við til að mynda þegar það er búið að þjónusta fólk e, sérstaklega þegar það kemur að því þessari blöndu fíkn og, og geðasjúkdóma. Ráð þeirra kynnti tillegur um aðgerðið gegn OPI það fíkn í vor sem ríkistjórninn samþekti. Þar kom fram að mikilvægt værið að grýpa strax inn í þennan vanda og fjögur atriði sett í forgang. Lítið hefur þó gert í málafloknum. Það þarf að fjölga plásum í aðveitlum á aldingi samþekju við fjall og þau eru til umræðu núna. Þar eru 150 miljónir lagðar til inn í þetta verkefni. Ívar Bragasson, fadir annars viðmalandansi, kveikir gaggrinninn á stjórnvöld. Sónur hans, Garri Baldi, fekk ávísað 100 oxykontin töblum á þryggjavikna fresti. Landlagnir hefur bóðað hann á fundi næstu viku. Landlagnis embættið fer með eftirlit með livja ávísinum. Forsendi sáþra segir orð áslugar örnu Sigubjörnsdóttur um svandiðsins Svavarsdóttur alls ekki viðegandi. Áslugarnar segist hafa rætt við svandiðsjöfum orðsinn og hún skilji vel að matvælaráþara sé ósátt. Áslugarnar segjubustóttir, háskólaðinnar og nýskobunaráþara nýtti í svandiðsjöfum svafastóttur svandi matvælaráþara í áarpi á sjáórútu steginum í vikunni. Vart er hægt að draga þá álugtun af því sem sagt var eða mynd sem varpað var á tjald að áslug arna sér yfir móta sátt við störf, matvælar á þeirra. Mér byrti mynd þarna e, af matvælar á þeirra undir þessu sem kannski setja skilabúðin eða orðin mín í, í annað samhengi en ætlunin var og mér þekki það leðilegt. Sandís vildi ekki ræða orð áslugur við fjölmjöla menn að loknum fundi ríkistjórnar í morgunn. Áslu Arna og fórsatessi ráþara fenguðu á hinn bógin að lopnum fundi. Þið ráþara ræðum okkar á milli um þau mál sem kom upp og samstarfið mjög reglulega og það gerði vel ekki deg. Stjórnmálamenn sem vilja talja sig vera fórstu fólki stjórnmálum og vilja láta taka sig alveg alveg að það er mikið vegt að þeir vandi sig þegar þeir ræða um samstarfsmenn sína og það sé gert af ábyrðu og virðingu. En grundvallast ummali ásljóður örnu á ábyrð og virðingu. En svo gefur að skilja mínum ummali, þá finnst mér þessi ummali eins og þau byrstist í fréttum. Eða þetta, þessi framsetningin svo hún byrstist í fréttum, skulum við segja. Alls ekki við ég andi. Ásljóður örna segist að hafa heilt í svandísi vegna þess sem framkom í ræðu hennar. Ég skil vel að hún er óstátt eins og uh, þetta var uh, hérna, eins og fólk uh, sér þennan bútt. Uh, ég vona að, að fólk og flestir horfið samt á alla ræðina til að setja þetta í samhengi. Þúsundir hafa þurft að yfirgefa heimilissín vegna gróðurelda á tennerífe. Skóglendi á starfið Hafnarfjörð eðilaðist í eldum sem þar geysuðu í ágúst. Eldarnir kviknuðu á miðvíkudagg. Þeir eru ekki nálagt helstu ferðamannastöðum heldur í kringum bæina Santa Úrsula og La Orotava í norð-austur hluta Tenerife. Að minnstakosti þrjú þúsund manns hafa þurftið að yfirgefa heimilisinn og sum ekki í fyrsta skipti. Agantar sí, nái, esperjum að það verður að basa, það er það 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 er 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 það þa por el tema de los animales, las casas, todo. Gróðurældar geysiðu dögum saman á sömustlóðum í ágúst. Þá brunnu um 150 ferrkilometrar af skólendi sem er svipað og allur hafnafjörður. Que son las temperatúras elevadas por encima de 30 grados. La humedad relativa por debajo del 30 por ciento. Y si hay viento que este supere los 30 kilómetros por hora el fuego se propaga. Y con las condiciones ambientales nuevas það surginn konn el innegable kambíu klimátíku, eftir það að eh, lað rúleta rúsa selle ponga maður því að vala. Leituar Pólans og Ungveraland sneituðu að skrifa undir sammeinlega yfirlýsingu á leituafundi Evrópusambandsins í Granada á Spáni í dag. Þeir voru aðvar ósáttir við samkúmurlag sem náðist í ráþerra ráði sambandsins í vikunni um mótöku með fyrr flóttafólks. Það var ágreitt þrátt fyrir anstöðuðeira og hvedur áum að öll ríki þurfi að tæka á móti fólki eða borga sig frá því. Európiþingi þá en eftir að tæka samankomulæði fyrir. Vegna óanægju pólverja og ungverja var kaplið um flottamannastefnu, nú síðtegis, fjarlæður úr sameinlegri yfirleysinguríkina, sem jafnan eru gefnar út í lok leitu að funda. Það er náttúrulega nefn að hafa náttúrulega náttúrulega kompromís og fjarlæðu á migráðu. For the next years, you know, because, because legally we are, uh, how to say it, we are raped. Powiedziałem wczoraj kilku premierom, dzisiaj powiem to na sesji plenarnej, że Polska zdecydowanie odrzuca to ze względów przede wszystkim na bezpieczeństwo naszego kraju. So if you are raped legally, forced to accept something what you don't like, how would you like to have a compromise and agreement? It's impossible. Seks frávík gurðu við veiðar á langreyðum á nýjafstöðunu kvalveið í tímabili. Fimm voru vegna þess að skjóta þurft í dýrin tvísvar, en í því sjötta sökk langreyður vegna línu sem gaf sig. 23 langreyðar voru dregnar á land af þeim 24 sem voru skotnar. Elin Björgur Ragnarstóttir, sviðstjóri veiði eftir litsjá fiskistofu, segir alvarlegasta frávíkið hafa orðið þegar áhöpp kvalls 8 hafið skotið dýr í rángan stað á skroknum. Veiðimönnum berið að En það hafi ekki verið gert fyrir enn tæpum hálf tíma síðar. Í hinu tilfellunum hafi dýrin verið skotin aftur án tavar. Það hefur sjaldan verið eins mikil sundrunga á alþjóða vettvangi í lofslagsmálum og nú segir formaður lofslagsráðs. Allir viti ástæðurnar og hætturnar verði skýrarir með hverjum degi. Hann segir óumdelt að Íslandingar séu ekki á réttri leið og ljóst að gefa þrúi vel í. Ungurir sá þeirra endurskipaði nýlega forman og varaforman loftslagsraðs og ég vetur verður unni að því að styrkja ráðið og ebla. Háleit markmið stjórnvaldagi loftslagsmálum í lósun og orkuskiptum eru rétt að handan hortsins og segir formaðurinn að aturinn líf, fjárfestar og stjórnvald verði að standa saman. Lofslagsrað hefur bent á það og það er óundilt að við erum ekki á réttir leið, við, við, við erum ekki að fara nægilega hratt þangar sem við þurfum að komast Þannig að e, það er aflið ljóst að við þurfum að gefa í. En við gefum ekki í með því að ykkur negin að fara á taugum. Við þurfum að halda þessari, þessari stefnu. Á allsærið þingi saminniði þjóðuna nú í september var Gú Terres mjög hardorður. Hann krafði þjóðarlegu tóum skilvirkar í aðgerði gegn loftsarsbreytingum, klopningur væri djúpur og fyrir í sömar talaði hann um hnatræna styknun en ekki hlínun. Þessum að aðarfangvandastjóri samanum þjóðan að bendja á að það hefur sjaldan verið einsmikið sundrung á alltíða og vettfangi eins og núna og við vitum ástæðunar og það er mjög uh, og á sama tíma er öllum ljóst að hættunar er að koma svo miklu skýrar í ljós þannig að heimsamfélagið er ekki með þessari sundrung að takast á við þetta vandamál. Haldur segir öllumáli skipta að byggja upp aftur þá einingu sem náðist í París 2015. Samstæðastefnufest og tröst skipti miklu meira máli í þessu málaflokki en nokkur um öðrum. Takast verði ávið loðslagsvandan þó að ófríðar ástand ríki í heiminum. Koff 28 hefst í samenniðu arabísku fyrstadæmónum í loku november. Hvort þurftu átt að þarf röfulega byggja aftur upp trú almennings á því að, að þjóðirjærðarnar séu tilbúinir að takast á við þessa óg? Einn helsti mannreitinda frömuður Írans, Narges Mohammadi, hlýtur fríðarvelur Nóbels í ár. Hún setur í fangelsi í Íran fyrir barótu sína og veitir því velununum líklega ekki viðtöku. Nargess Mohammadi er 50 og insás, fætt í Sanjar í Íran. Hún er einn helsti mannreittenda frömuður landsins og hefur barist fyrir réttendum kvenna, jamt sem mannreittendum almennt. San, sendagi, azadi. Women, life, freedom. Baróta íranskra kvenna hefur vakið heimsatikli eftir andlátt Gina Mashamini sem ljast í haldi siðgeðislauruglu í fyrra. We want to send a message to Iran that we recognize their work, we support them. Mohammadi hefði verið handtekinn 13 sinnum og dæmt 5 sinnum í samtals 30 einsás fangilsi fyrir að dreifa áráðri í gegn ríkinu. Eginmaðurinnar og tvö börn þeirra hafa verið flótamenn í Fraklandi frá 2012. Það er það að það er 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 8 ans que j'ai pas pu parler avec ma mère, enfin voir ma mère, et ça doit faire bah, un an et oui, neuf mois que j'ai pas pu la parler. Il faut savoir que c'est quelque chose qui est très courant euh, dans, dans les prisons, car le but du, du gouvernement justement, c'est de, de briser, les prisonniers les prisonnières iraniennes. که مطمئن باشید ما خسته نخواهیم شد به استقامت و مبارزه خودمون ادامه خواهیم داد مردم ایران به دنبال یک گزار دموکراتیک برای تحقق دموکراسی و حقوق بشر هستند تا اون روز از پا نخواهیم نشست ان کوا فایر نوبلز ورلونا هاوی اوک اوتیون کاراتا گول میدالیو می مینت اف آلفرد نوبل فایر هاند هاوین 11 میلیونر سانسکرا کرونا سم ایرو ام میلیونر ایسلندسکر Það telst ólíklegt að Mohammadi verði sleppt úr fangelsi til þess að taka við verðlunumum þegar þau verða aðfendi í Ósló 10. desember. Ann Karlsson, sérflæðingur í klassískum fræðum, skáld og þýðandi hlut í dag viðdísar veluninn. Velunin eru við veitt árlega mannesku sem brotið hefur blagð með störfum sínum í þáðu tungumála, menningar og þýðingar starfs. Karlsson er fætt í Kanada og hefur lengst af starfað sem profesor í klassískum fræðum og kent grísku og klassískar grískar bókmentir við Háskóla Vesternhavns. Hún er einnig þekkt ljóðskáld, prósahöfundur og þýðandi. Og það stendur mikið til í Studio A hérna í útashúsnu í kvöld. Þar hefst fljóðlega eftirfjettir, heljarinnar, sömnunar og skemmtitháttur til styrtar grens á stild landsbítalans. Og kynakvöldsins er að búin að koma sér fyrir. Hvað fáum við að sjá í kvöld, Eva, Marja og Unstip? Ég held að kannski það fágetasta sem við fáum að sjá í kvöld eru þessar einstöku reynslusugur fólk sem hefur lendt í því að þurfa að læra hrenlega að lifa upp á nýtt eftir slís eða Já, svo fáum við líka að sjá fullt að skemmta að dröðum okkar fremsta tónleista fólk stífur og stók, heilmikið að grín að dröðum og svona rúsinan í pilsendunum er svo að spaukstofan snýr aftur að þessu tilömni. Og það er bara virkilega hjartnæmt en Karl Ágúst Úlsson sem hefur lengi haldið um marga tauma hjá spaukstofunni, hann kemur einni henni í seti til okkar og segir okkur af sinnerinslu af verunni á grænsás. Þannig að sitjast sem fastast í sófanum, takið upp síman og styrkið Takk fyrir það, Eva-Maria og einstættum við mjög mikið af reynslúsugunum og endur komuð spökkstofunar. Undirbúningu bænda er í fullum gangi fyrir hrútadaginn á Rauvarhöfn. Þeir eru í óða önn að finna til greipi til að selja uppbóði um helgina. Það er þetta sem uppskriði að hátta í bænda og þeir selja hrútana sína og sína þá og, og sína sig líka og sjá aðra og, og gleðast bara með öðrum bændum. Hrútadagurinn hefur verið árlegur viðbyrður hjá Mörgum frá því hann var fyrst haldinn 2005. Bondin í Sveinungsvík hefur verið síðustu dögum í að handvelja tíu hrúta til að taka með sér um helgina. Honum hefur aðeins tekist að auðvelda sér vinnuna við að finna þá réttu til að selja því hann hefur fest kaup á sérstakri græjum sem lesa af lömpum nummerinn og vittar. Síðan tekur við nánari skoðun á hrútum þar sem þeir eru meðal annars ómældir. Hvað segir þú? Hvað Þeir, er það að leita þetta eftir í svona? Þeir þurfa að vera svona breyðir á framann. Já. Já. Þetta? Já, hérna. Og frambartuna ekki svona eins og, eins og hlöðu þakk. Og svo er bakið verið að breytta í þeim. Já. Finnum við hérna, hann er miklu miklu mjöri þessi. Já, þessi er svolítið mjöri sko. Og svo þurfa lærin að vera góð. Fyll alveg hérna niður á legginn. Já, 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 já. Árni segir algengt að hrúturinn fari á um 60.000 krónur en sé eftir spurn eftir honum fari hann á uppbóð. Það hæsta sem greitt hefur verið fyrir hrút á hrútadeginum er 300.000 krónur. Það er allt í lagi borga, 300-400.000 fyrir hrútinn. Þegar maður skilar tilbaka þá er þessi penningu bara mjög fljóttur að koma í nættur. En hrútauppóðið er ekki það eina, því einnig fer fram fegurðarsamkjefni Gimbra auk þess sem eitt kjötgæðarhútur er valinn. Árni hafði ekki enn gert upp hugsin hvaða hrút hann ætti að velja sem framlagsitt til kjötgæðarhútsins. Þú verður að segja mig hvort ég á að fara með þennan þannig eða þennan. Já, og þá þarf svona eins eitthva, og eitthvað mat að eiga sér stað, sko. Það var hérna. Já. Og var það var hérna neðar. Já, og við erum bú Þannig að ég veit hvað hann er þykkur. Já, mitt faglega mat í þessu öll saman. Er þessi kannski breyðarið það? Jó, ég myndi horfa hennan. Það er það ekki? Jó. Þá allir að líta til við þess. Það verður fremur hæg breytileg átt viða stjórnubjart og frosttölur í nótt. Gengur síðan í söðvestan gólu eða kalda á morgun. Það þykna upp vestanland sem áfram verður létt skí að austan til. Hlínar heldur yfir daginn með hittat Sigur Jónsson viðfræðingur fyrir nánar yfir horfum næstu daga að loknum íþróttafrettunum sem að Einar Örn Jónsson færir okkur í kvöld. Úrslitin ráðast í farsbarótu bestu dildar Karlai fótbólta á morgun. Fjögur lið geta fyllt kefla vikniður í næstu dild. Svo er þetta dalt eins og sjokki lóki þegar niðurstæðin er komin og hvort þú hafið farið niður. Simón Bæls stigur á stokki í fjöldfröð Kvenna og Háum í fimmlegum í dag. Bein útsendingar Hérna ofst í gerðkvöld í úrvalstild Karla í Korfuboltar. Þetta og meira til í Íþrótum eftir smástund. Þá ætlum við að rífa upp þess að vera helst í þessum hlættatíma. Byggja þarf vöggustofu börnin afsökunar sem og fólk sem vakti aðtækli af aðbúnaði þeirra fyrir döfi meirum, segir borgarstjóri. Bóta greiðslur hljótið og koma til skoðunar. Dökkur blettur á sögunu, segir fórsettis á þeirra. Aðgerðir stjórnvalda í OP og í það faraldrinum eru ekki fullkomnar og margt hægt að gera betur, segir heilgríðisáþra. Það sé forgangsatriði að stitta bygglista og fjölga plásum í aðveitrun. Orð áslugar örnu Sigubjörnsdóttur um svandinsins svafastóttur eru óviðegandi aðmatið fórsendisáþra. Stjórnmálumenn verði að vanda sig í umræðum hverjir um aðra. Hantafi fríðarveljunar Nobels veitir þeim líklega ekki viðtöku því hún er í fangelsi. Íranska baróttu konan Nargess Mohammadi hlítur viður kynningunna í ár. Breiðbringa og bakauk, þykra og góðra læra er meðal þess sem kauphundur á hrútadeginum sækjast eftir. Bondi segir að fyrir réttan hrút megið vel borga 400.000. Næstu frettir verða í útverfi klukkan tíu í kvöld og á rú.is sem á nálgast allar nýjustu frettirnar á íslensku, ennsku og pólsku. En þessum frettartíma er lokið. Verðið sæl og goða helgi. Á rúf í kvöld Söpnunarþáttu Grensáss, bein útsending frá söpnunar og skemmtithætti til styrtar Grensástild, þar sem safnaðir fyrir tækjum til endurhæfingar. Fjöldi listamanna, sérfræðinga, skjólstæðinga deildarinnar og annara velunara koma fram. Endeavor, flokkur breskra sakamálamynda um mors rannsólaðlörgluman á yngri árum sem ræður strempnar morgátur í Oxford. Andarinska stórstjarnan Simon Biles snýr aftur á stóra sviði þegar hún mætir til leiks á heimsmestaramótið í áhalda fimmleikum í byrjun oktober. HM er haldið í Antverpen í Belgiu og Íslandingar eiga þrjá keppindur. Rúf sýnir beint frá úslita hlutum mótsins, þriðja til 8. oktober. Fylgstu með HM í fimmleikum á Rúf. Fennalaganslið í handbólt eru að leiða á HM í november en fyrst hefur liðið keppni undan keppni í EM sem er á næsta ári. Ísland fær Luxemburgi heimsókn 11. november og sækir svo færiarheim þann 15. Fylgist með undan kætni EM hvenna í handbolta í oktober á Rúf.